Shalom dan puji Tuhan saudara atas kebaikan Tuhan pada setiap kita sehingga pada hari ini kita boleh bersama lagi dalam ringkasan pelajaran Sekolah Sabat, pelajaran yang ke-8 yang bertajuk Merancang untuk Kejayaan. Untuk memulai pembelajaran kita, mari kita berdoa. Bapa Syurgawi, terima kasih atas kebaikan-Mu karena bersama dengan kami sementara kami mempelajari pelajaran Sekolah Sabat kami pada minggu ini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Merancang untuk kejayaan. Minggu lalu saudara, kesimpulan pelajaran kita memberi perhatian kepada orang miskin adalah perintah perjanjian ilahi dan ungkapan agama yang murni di hadapan Tuhan. Yang kedua, kita menolong Kristus apabila kita mengambil berat bagi mereka yang menderita, bagi mereka yang hina itu. Dan yang ketiga, jadilah seorang penatalayan yang baik kepada semua golongan. Nah, minggu ini kita akan melihat idea kejayaan dalam konteks pengurusan asas dan prinsip keuangan. Tidak kira siapa kita atau di mana kita tinggal, uang dan keuangan akan menjadi sebahagian daripada kehidupan kita, sama ada kita suka atau tidak. Apakah langkah praktikal yang boleh kita ambil sepanjang jalan yang walaupun tidak menjamin kejayaan, namun dapat membantu kita mengelakkan perangkap dan kesilapan biasa yang boleh menjadikan kejayaan keuangan menjadi lebih sukar? Saudara, untuk membahas pelajaran kita pada minggu ini ada baiknya Anda membaca ayat-ayat yang tertera di screen, saudara. Ayat hafalan, Kolose 3 ayat 23 dan 24. Apapun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Kamu tahu bahwa dari Tuhanlah kamu akan menerima bahagian yang ditentukan bagimu sebagai upah. Kristus adalah Tuhan dan kamu hambanya. Nah saudara, untuk membahas pelajaran kita pada minggu ini, kita akan membagikan kepada 5 topik seperti yang tertera di screen Anda. Pendahuluan Sekolah Sabat. Kebanyakan orang ingin menjalani kehidupan yang berjaya dan bahagia. Sudah tentu dalam dunia yang telah jatuh, di mana tragedi dan malapetaka boleh menyerang pada bila-bila masa. Matlamat ini mungkin tidak selalu mudah untuk dicapai. Kejayaan adalah konsep yang relatif. Masyarakat modern cenderung untuk mendefinisikan kejayaan sebagai pengumpulan uang, kemasyhuran, atau kuasa. Apakah arti kejayaan bagi Tuhan? Mari kita cari jawabannya kepada soalan ini dalam Mazmur 15. Kejayaan sebenar adalah menjadi warga teladan kerajaan surga. Tuhan telah memberi kita nasihat dalam Alkitab untuk mencapai kejayaan ini. Kadang-kadang kejayaan duniawi tidak sesuai dengannya. Kita ke tajuk yang pertama, dahulukan perkara yang penting. Yang menjadi pertanyaan, bagaimana kita merancang menurut Alkitab? Apa rancangan yang terbaik dalam hidup kita? Pengkhotbah 9 ayat 10 mengatakan, segala sesuatu yang dijumpai tanganmu untuk dikerjakan, kerjakanlah itu sekuat tenaga. Apabila remaja menjadi dewasa, pemikiran akan timbul tentang perlunya menyediakan keperluan asas. Seperti apa? Makanan, pakaian, dan tempat tinggal. Yesus sendiri telah memberitahu kita bagaimana untuk mengutamakan keperluan kita ketika dia berkata, tetapi carilah dahulu kerjaan Tuhan dan kebenarannya, dan semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Matius 6:33. Sudah tentu saudara, bagi mereka yang lebih tua dan yang tidak membuat pilihan untuk melayani Yesus semasa mereka masih muda, masih ada masa untuk membuat keputusan yang tepat mengenai pengurusan. Seperti yang kita lihat dalam Kejadian 28 ayat 20 hingga 22. Yakub telah membuat beberapa pilihan hidup yang penting. Kedua-dua rohani dan keuangan. Dalam penglihatan itu, Tuhan memperkenalkan dirinya kepada Yakub sebagai Tuhan. Tuhan Abraham, bapa leluhurmu, dan Tuhan Ishak. Kejadian 28 ayat 13. Kemudian sebagai sebahagian daripada ikrarnya kepada Tuhan, Yakub berkata, Yahweh akan menjadi Elohimku. Kejadian 28 ayat 21. Jika Anda ingin berjaya dalam kehidupan ini dan bersedia untuk kehidupan kekal,
ikuti nasihat ini. Jangan berdiam diri. Anda boleh membacanya dalam Amsal 6 ayat 9 hingga 11 dan pasal 13 ayat 4 dan pasal 20 ayat 4. Masa lapang dan rehat adalah perlu, tetapi Tuhan menjadikan kita aktif. Kejadian 2 ayat 15. Dia tidak mahu kita dibebani dengan kerja, tetapi bekerja dengan gembira, sukacita. Orang dewasa dan dewasa muda harus mengusahakan sesuatu, sama ada berbayar atau tidak. Kanak-kanak dan remaja mesti mengembangkan kemahiran fisikal dan mental mereka dengan belajar dan belajar. Orang tua pun diberkati apabila aktif mengikut bidang mereka masing-masing. Tajuk yang kedua, berkat daripada kerja. Yang menjadi pertanyaan, apa berkat dari kerja? Bagaimana kita boleh berjaya dalam pekerjaan kita? Kejadian 2 ayat 15 katakan, Tuhan Allah mengambil manusia itu dan menempatkannya dalam Taman Eden untuk mengusahakan dan memelihara taman itu. Melainkan Anda kaya raya, sehingga tidak perlu bekerja atau penerima dana amanah yang ibu dan atau ayah sediakan untuk Anda, supaya Anda tidak perlu bekerja sehari pun dalam hidup Anda. Kerja ini bukanlah satu hukuman, jelas. Ia direka untuk kebaikan mereka, yaitu walaupun di dalam Firdaus, walaupun di dunia yang tidak ada dosa, kematian dan penderitaan, Tuhan tahu bahwa manusia perlu bekerja. Pena Inspirasi mengatakan, dan kepada Adam diberikan pekerjaan memelihara taman itu. Pencipta tahu bahwa Adam tidak boleh bahagia tanpa pekerjaan. Keindahan taman itu menggembirakannya, tetapi ini tidak mencukupi. Dia perlu bekerja untuk senaman tubuh yang mengagumkan itu. Sekiranya kebahagiaan terdiri daripada tidak melakukan apa-apa, manusia dalam keadaan yang suci tidak berdosa akan dibiarkan tanpa bekerja. Tetapi Dia atau Tuhan yang menciptakan manusia mengetahui apa yang akan menjadi kebahagiaan manusia. Dan sebaik saja Dia menciptakan manusia, Dia memberikan kepadanya pekerjaan yang telah ditetapkan. Janji kemuliaan masa depan dan ketetapan bahwa manusia harus bekerja keras untuk mencari nafkah hariannya datang dari takhta yang sama. Walau bagaimanapun, selepas kejatuhan, apabila pekerjaan dan segala-galanya telah dicemari oleh dosa, Tuhan berkata kepada Adam, "Terkutuklah tanah karena engkau, dengan bersusah payah engkau akan mencari rezekimu dari tanah seumur hidupmu." Perhatikan, Tuhan mengutuk tanah demi engkau, demi Adam, dengan idea bahwa kerja akan menjadi sesuatu yang dia perlukan, terutamanya sebagai makhluk yang telah jatuh. Tajuk yang ketiga, tahun-tahun bekerja. Yang menjadi pertanyaan, bagaimana kita harus bekerja? Apakah tahun-tahun kita bekerja itu pasti menjanjikan kejayaan? Bagaimana keluarga kita mencapai kejayaan dalam hal keuangan? Firman Tuhan mengatakan dalam 1 Timotius 5 ayat 8, tetapi jika ada seorang yang tidak memeliharakan sanak saudaranya, apalagi seisi rumahnya, orang itu murtad dan lebih buruk dari orang yang tidak beriman. Dalam Kolose 3 ayat 23-24, apapun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Kamu tahu bahwa dari Tuhanlah kamu akan menerima bahagian yang ditetapkan bagimu sebagai upah. Kristus adalah Tuhan dan kamu hambanya. Seperti yang telah kita lihat, Tuhan bermaksud agar manusia bekerja dalam mengikut keupayaannya. Bahagian dari hidup kita ini, tahun bekerja, biasanya lebih kurang 40 tahun. Bagi kebanyakan orang, ini adalah masa apabila anak-anak dibesarkan dan dididik, juga apabila rumah dan pembelian utama lain diperolehi. Ini belum menjadi masa yang sangat tegang dari segi keuangan. Ia adalah masa yang sangat sensitif karena keluarga sedang belajar untuk bekerja sama dan ahli-ahlinya mewujudkan ikatan sepanjang hayat. Tekanan keuangan boleh merosakkan perkawinan pada ketika ini dan selalunya berlaku. Keluarga lebih stabil jika kedua-dua pihak mempunyai komitmen Kristen dan bersedia mengikut prinsip
Alkitabiah. Dalam banyak kes, suami adalah pencari nafkah utama, walaupun selalunya kedua-dua pasangan bekerja. Sudah tentu, keadaan yang tidak dijangka boleh timbul, seperti apa? Penyakit, kemerosotan ekonomi, dan apa saja yang menyukarkan cita-cita ini. Oleh itu, orang perlu menyesuaikan diri dengan sewajarnya. Berikut adalah 3 perkara untuk membantu ibu bapa supaya keluarga itu mencapai kejayaan. Yang pertama, menyediakan suasana Kristen di rumah. Yang kedua, ajar mereka, siapa mereka? Anak-anak, yaitu kesanggupan untuk bekerja dan menghargainya. Yang ketiga, membantu untuk mendapatkan pendidikan yang baik. Pena Inspirasi menjelaskan, semua harus mencari sesuatu untuk dilakukan yang akan memberi manfaat kepada diri mereka sendiri dan membantu orang lain. Tuhan menetapkan pekerjaan sebagai berkat dan hanya pekerja yang tekun mendapat kemuliaan dan kegembiraan hidup yang sejati. Persetujuan Tuhan terletak dengan jaminan kasih sayang atas anak-anak dan remaja yang dengan riang mengambil bahagian dalam tugas rumah tangga, berkongsi beban ayah dan ibu. Kanak-kanak seperti itu akan keluar dari rumah untuk menjadi ahli masyarakat yang berguna. Tajuk yang keempat, bekerja dengan berintegriti. Yang menjadi pertanyaan, bagaimana mencapai kejayaan dalam pekerjaan? Apakah integriti itu penting untuk mencapai kejayaan? Kolose 3:23 mengatakan, apapun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Paulus menasihati kita untuk senantiasa melakukan tugas kita dengan baik, bukan sahaja untuk memenangi hati mereka apabila mata mereka tertuju kepada kamu. Efesus 6:6. Kita dipanggil untuk bekerja dengan integriti dan untuk menyenangkan Tuhan sentiasa, bukannya menyenangkan pengurus atau pelanggan kita di hadapan Tuhan. Banyak majikan akan diberkati oleh pekerja yang jujur, seperti Laban diberkati oleh pekerjaan setia Yakub. Kisah Yusuf ialah satu lagi contoh. Potifar menghargai integriti Yusuf dan berkat Tuhan melalui dia. Kejadian 39. Pena Inspirasi mengatakan, ada kehormatan dalam kelas pekerjaan apapun yang penting untuk dilakukan. Biarlah hukum Allah dijadikan standar tindakan, dan itu memuliakan dan menguduskan semua pekerjaan. Kesetiaan dalam pelaksanaan setiap tugas menjadikan pekerjaan itu mulia dan mengungkapkan karakter yang dapat disetujui Allah. Tajuk yang kelima terakhir, mencari nasihat ilahi. Yang menjadi pertanyaan, apa nasihat Alkitab yang terbaik untuk mencapai kejayaan? Apakah kejayaan itu pasti dalam Tuhan Yesus Kristus? Mazmur 1 ayat 3 mengatakan, ia seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air, yang menghasilkan buahnya pada musimnya, dan yang tidak layu daunnya, apa sahaja yang diperbuatnya berhasil. Terdapat banyak pakar pengurusan uang sekuler di luar sana, tetapi Tuhan memberi amaran kepada kita agar tidak berunding dengan mereka untuk pengurusan aset yang Tuhan amanahkan kepada kita. Jadi, orang yang suka dengan hukum Tuhan, atau hukum di sini boleh difahami dengan lebih luas sebagai firman Tuhan, mereka akan apa? Akan diberkati. Bukankah itu mudah difahami? Dia akan makmur, yaitu beroleh kejayaan. Gambaran keseluruhan nasihat Alkitabiah mengenai pengurusan keuangan memberi kita beberapa poin yang sangat berharga untuk diikuti. Mari kita lihat 7 daripadanya. Yang pertama, buatlah pengaturan. Buat rancangan perbelanjaan. Amsal 27 ayat 23 dan 24. Banyak keluarga hanya bergantung kepada gaji setiap bulan. Tanpa perancangan sederhana untuk pendapatan, perbelanjaan, dan penyimpanan, kehidupan akan lebih tertekan. Yang kedua, berbelanja kurang daripada pendapatan Anda. Bertekadlah untuk hidup mengikut kemampuan Anda.
Amsal 15 ayat 16. Yang ketiga, simpan sebahagian daripada gaji setiap kali mendapat gaji. Amsal 6 ayat 6 hingga 8. Kita menyimpan untuk membuat pembelian yang lebih besar pada masa hadapan dan untuk mengurus perbelanjaan yang tidak dirancang, seperti kemalangan atau penyakit. Keempat, elakkan hutang. Amsal 22 ayat 7. Faedah atau bunga hutang adalah satu perbelanjaan yang Anda boleh hidup tanpanya. Yang kelima, jadilah pekerja yang rajin. Hati si pemalas penuh keinginan, tetapi sia-sia. Sedangkan hati orang rajin diberi kelimpahan. Amsal 13 ayat 4. Yang keenam, setia secara keuangan dengan Tuhan. Tiada keluarga yang mampu hidup tanpa berkat Tuhan. Yang ketujuh, ingatlah bahwa bumi ini bukanlah rumah sebenar kita. Pengurusan kita banyak berkata tentang di mana keutamaan kita. Pena inspirasi menjelaskan kepada kita. Jadi usaha atau panggilan kita adalah sebahagian dari rencana Allah yang besar. Dan selama hal ini dilakukan sesuai dengan kehendaknya, Ia sendiri bertanggung jawab atas hasil-hasilnya. Kawan sekerja Allah, 1 Korintus 3:9. Bahagian kita adalah setia mentaati pimpinannya. Jadi tidak ada tempat untuk merasa cemas. Kerajinan, kesetiaan, kepedulian, penghematan, dan ketelitian amat diperlukan. Setiap kemampuan harus dikerahkan sampai pada batas kapasitasnya yang tertinggi. Tetapi ketergantungan bukanlah atas hasil usaha kita yang sukses, melainkan atas janji Allah. Jadi saudara, dari pelajaran Sekolah Sabat kita pada minggu ini, kita boleh menyimpulkan. Untuk mencapai kejayaan dalam perkawinan, kejayaan dalam keluarga, kejayaan dalam pekerjaan dan sebagainya, kita perlu memiliki syarat untuk kejayaan sejati, yaitu yang pertama, mendahulukan Tuhan dalam semua perkara. Yang kedua, bertekun dalam arti kata cepat, mahir dan bersedia. Yang ketiga, memiliki integriti dalam semua hal. Dan yang terakhir, memahami batasan kejayaan duniawi. Jadi saudara, sekian saja ringkasan pelajaran Sekolah Sabat kita pada minggu ini. Semoga ini serba sedikit membantu kita memahami pelajaran Sekolah Sabat kita pada minggu ini. Tuhan memberkati kita. Mari kita berdoa. Bapa Syurgawi, terima kasih karena sekali lagi kami boleh bersama-sama di dalam mempelajari pelajaran Sekolah Sabat kami. Dan terima kasih karena menolong kami sehingga kami mengerti pelajaran Sekolah Sabat kami pada minggu ini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.